Lamsogo haino hai taisa tini ani kwtal vlog o, hwnkhe tabuk sarik jora, hwnkhe sarik ni simi se tini ang vlog cheng sio, hwnkhe cha nwngrana, cha nwngmani simi ani vlog tini chengkha ta. Hwnkhe cha rok nwngwi pai tamrok khlaijakno sai maya kho, hwnkhe amo se ang cha nwng tongma si do. Amo se belai khe gana phaiwi haino achugwi ano bwsai phla phla khe phunuk tongphai, atingkhe bono bo cha bai biscuit chomwi rwmani chadi hintima se chatiya thangpai tirwi iko ayang phataro. Tabuk hwnkhe kuwai chagrana charok nwngbai hwnkhe kuwai chawi sat saka thanglana tabuk hwnkha khe ang. Sat saka phaiwi hwnkhe ani khumchara nainaimani hwnkhe khumchara kisa kisa torbaikha hwnkhe ba obono kai rwnai ta tabuk ang. Hwnkhe bwskango kaikha tin chaita kaimani, abo hwnkhe to torbaikha, tei koyek din khe se bwkhwrwi nawi bubar bar nang tongkha. Obla khe dogi achuk tongkha, dogi. Dogi phaiga, dogi naiphai de. Iko, iko. Turi iko dogi lama o achuk tong dogi. Mwlang yang yang si rutuk tongo. Iko dogi. Nuhukha. Taksi nuhuru mwlang. Iko. Kosom nono solnai no. Omono chini rupini kok bai hinkhe tangkua hwno. Khe Debbarma kok bai tamjani se hwnmani ang pogwi thangkha. Amano se swngo ta ang pokjak hinkhe, hinkhe ama se sao hai phano ang pogwi thang. Tamjani se omo. O bai khe hakor khurbai grana. Kai rwbaikha chaita tobo, kaisa jaga khe phangsa kheno kai rwkha ta, tai torya kho chikon chikon khe ba. Belai kheno chini ang room o khe se chobi ma toni sio, tamni hwnkhe nogo borok phaijak tong mwla nok ganani moi bai muwa berai tongnani hinwi, hwnkhe borok kok salai tongkhe ba ama song ba tingkhe chini ang go ma toni kha ta. Hwnkhe belai khe ma khui sukha hinwi tabuk khe gandi o phaiwi bwskango 2X spicy kisa moso yokjak noodles paiti haimani, hwnkhe obono chanani hinwi tabuk songnani nai tong ta, hwnkhe ang khe obono aphuru paiphuru do yokthotok, ei omo aswk yokrak hinwi se uansuk tong ta. Amo se nogo phaiwi packet khulogwi nai nai mala hai sida moso se pura chaksa sa khe iko oro tongo kaisa hwnkhe kisa motom naijak, hwnkhe tei kaisa hwnkhe belai kheno moso yok rwnaijak iko omo khe moso. Amseke bangmani o packet bisingo moso. Oro hwnkha hwnkhe tei iko, tamo hwnai siping da hwnkha mo, siping ni bwchwlwi tongo, hwnkhe tei moso kwthwi ni sokjak bwchwlwi tongo tak kisa. Khe omo hwnkhe to yokya, bo hai se motom tongo, motho buthogo. Iko nugwi mankha na, amseke moso se kwchak wngwi tongo. Atengge ang tang khlaikha, kisisa se rwsio. Obono pura packet thaisa ang moso rwi chabaina hwnkha hwnkhe ang bohok yogwi pura hospital o sogwi na tongo. Atengge kisisa rwi chakha ta bisi yokya khlaiwi. Tei tabuk hwnkha hwnkhe Maggi songtwtwi no ang thaipung bwchwlwi baja chanani hinwi thaipung bwchwlwi tannani nai tongo ta ang. Ani 2X spicy noodles songma bo munkha, hwnkhe tabuk chagrana iko nugwi mankha na norok aswk chakya, tamni hwnkhe ang moso kisisa se rwbwla bagwi aswk kwchak wngya ta. Hwnkhe chai naimani do thokmale thokha se, o siping bwchwlwi rok tongo, hwnkhe moso kwthwi bwchwlwi hwnkhe bahai motom wngya diba, hwnkhe thokmale thokha, haiphano kisisa yokha ta, o moso kisisa rwma suda se. Khe tabuk hwnkhe mamui rok, mui rok songwi paiwi room o phaiwi ang iko dal chagrana, o mung dal ang obono thokjago belai kheno, bahai bo motom wng tongo. Tabuk hwnkhe horni mairok chai paiwi thuna bagwi room o phaikha, hwnkhe hor bo thuksukha, tabuk koita tam tong saidima 12:20, tini kisa mai chamani bo lerkha, 11:30 rok wngkha mai chamani. Hwnkhe tini bo o vlog bwswk paiwgrak khwna se o vlog painai. Tabuk do ang vlog kaisa kaisa pairwnani salni rok nango. Hwnkhe norok bai teisa khwna phungo malai siwano. Tini ni bagwi amswkno wngkha, jotono no hor kaham. Omo hwnkhe next day morning ni video wngjaokha, hwnkhe phungni bachaui tabuk hwnkhe awang chagrana, tini ni awang hwnkhe thok bai songjak swtwi rwui, khe tei logi o hwnkhe aluk mosteng bahai bo motom wngsukha. Phungo awang chaui kisa rokoi tongma se tamjani aswk mwktwrwi phaikha, saisi manliya tabuk mwktwrwi phaima hai wng tongo. Awang chakha hwnkhe mwktwrwi phaiya diba, tabse satung kwrwi wngwi se. Satung kisisa tungdi, aphuru khe tei mwktwrwi mar khe phaiya awang chakha hwnkhe. Tei batengwi ani logini ri rok sui pai hwnkhe tabuk hwnkhe tukui musui paibai kha ta ang. Hinkhe mai songrana, mui hinkha hinkhe babu no phungo songbaikha. Mai boksai rwkha, boksai rwi se kisa tongwi phena phena kasamai tongkha. Watwi se wai tongjak kha, watwi, watwi. Akaikha tabuk le watwi no. Tabuk hwnkhe mai chana hwnwi mai khurna hwnkha, tabuk se ang diponi mai chana nai tongo, tabuk tam tongo 3ta. Hinkhe mai chagrana mai bo okui sukha, hinkhe mui hinkhe iko motor mui songjak alu rwui, hinkhe tei mungsa hinkhe alu gangla baja ta. Mai chai pai tabuk hwnkha hinkhe swrapsa achuk tongmani rest khlaigrana mai chagrogwi. Tini ni mui babu songmani thogwi ma chabaikha. Motor mui bo thokha, baja hinkhe to thoknai no tei alu mosdeng bo thokha, abo alu mosdeng khe to phungni. Agi rogo bo waisa wuisu nok rogo songwi charo ta babu nogo phaiphuru rogo, hwnkhe aphuru rogo bo thogwi ma chao, ang khe bini yakni mamui thokjago. Tei kaisa kok, miyani video o norok ano swngkha comment khlaiwi, Rimpi kwrak tongma job khlai hinwi swngkha, hwnkhe ani mane babu tamo job khlai abo ang norokno tabuk saya, ang norokno sadi ba jephuru ani 5K kao aphuru se ang Q&A video swnamnai norokni bagwi hinwi sadi ba, hwnkhe aphuru se ang sanai tongma job khlai. Hwnkhe tobo aswk sai rwano, bo North East no tongo, North East no job khlai tongo ta bo. Hwnkhe jephuru Q&A video tubuo aphuru norokno ang jotono clear khai sai rwano. Norok background no kes kes phano wngjak mankha na, tamni khe watwi wai tong bwla, hwnkhe taisa ang voice over se khlai tongo. Hwnkhe tini hwnkhe ani logi bai babu se bazar hati khai phailai sio, hwnkhe tam pai tubukha hwnkhe kusum mai, kusum mai no chwng rupini kok bai alada tongo chini mung, hwnkhe mo hwnkhe phatwi hwnkhe tei muya watwi sersa pai bukha, amo hwnkhe guek guek bahan ta, hwnkhe tei lubia, moso, mushroom. Hwnkhe tabuk hwnkhe chwng mwnaisongni kalbarini video bo sokpaikha, hwnkhe ba nailai tongo abono. Hwnkhe ang Blacky bo nai tongo bwskango achugwi bobo. Mandi khe bo. Mo hwnkha hwnkhe photo, photo hwnkhe ama bai babu nailai tongo ta, hwnkhe borok naipaikha hwnkhe chwng ulo nainai swkang borok naipaibai thung hwnwi, hwnkhe video hwnkha hwnkhe ani logi se khlai tongo ang khlaiya. Hwnkhe ang Blacky bo beser beser bobo naina muchungjago, bo joto jaga no kwrwng rwkbaina muchungo Blacky bo. Hinkhe ani video bo tini orono paikha. Hwnkhe taisa kwtal video o norok bai malai siwano.